êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna ƀĭng ya lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng lăn. Ơ, snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh anăn găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang mđung asăp lŏ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Ơ, snăn găp anei jih êpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, ênguôt snăk drei dlăng. Si ngă, mrâo anei drei ƀuh leh. Snăn knŭk kna Yuăn klin, ñu hỗ trợ, ñu ủng hộ djuê ana ñu nao bi rai ngăn drăp anak Đêga čư̆ čhiăng drei ti krông knô, msĕ si snăn. Si ngă, pôlis ñu nao mbĭt êdeh, msĕ si ô tô ñu Yuăn lač pă boh pông, nao mbĭt ya ngă. Tơdah anak Đêga čư̆ čhiăng drei kdơ̆ng wĭt amâodah čĭk čăm ñu, snăn yơh ñu srăng yua biện pháp yơh. Msĕ snăn. Bi drei ƀuh, msĕ si kâo ƀuh ti čar tač êngao, ti ala čar Thái Lan anei, si ngă. Pôlis lĕ tơdah ih bi msao ung mô̆, ka lač ôh dŏ tŭ dưn ih bi msao ung mô̆. Ih iêu ñu nao mă ñu nao mtam. Mmăt hĕ, mlam hĕ, jeh guă krah mmăt, jeh guă, jĕ guah krah mnĭt, krah pĭt đih ñu nao mtam. Ñu amâo huĭ ôh. Leh čar anei ñu pia čar tư bản. Ñu mâo phao mdê mdê pơ asei. Dah ih čiăng blei phao, ênưih đuč. 2000, 3000, 100 đô, amâo truh 100 đô ôh, phao điêt ñu čhĭ. Msĕ snăn. Ƀiădah anăn dŏ ih ngă. Hmei amâo čiăng yua phao. Msĕ snăn. Snăn, arăng dưi čar arăng lĕ, sĭt ƀuôn sang, arăng jing knŭk kna, arăng mgang yơh. Arăng mgang phung tlĕ dăp anei, arăng mgang phung bi rai ngăn drăp anei. Arăng mgang phung jhat ƀai, phung đa, phung djŭp hăt drao anei, phung Yuăn lač ma túy anei. Bi anei knŭk kna Yuăn klin si ngă dŏ ñu mgang. Drei ƀuh msĕ si ti krông knô. Ñu mgang phung nao khăt anak phê, anak Đêga čư̆ čhiăng drei tinăn. Ênguôt snăk. Đúng lý ra lĕ ñu jing sa čô đại diện kơ knŭk kna, ñu jing công an. Lui ih amâo dưi ngă ôh dŏ anei leh rŭng, ih ƀuh leh hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Kbiă mơ̆ng klei snei yơh. Snăn ñu lač gơ̆, pôlis Yuăn klin Việt Nam, pôlis Yang Êhô. Ñu amâo lač snăn ôh. Ñu bật đèn xanh, ih ƀuh yơh. Ñu hỗ trợ kơ tluôn đứng đằng sau. Anăn yơh djuê ana ñu. Ƀuôn sang ñu, yang ƀuôn ñu hơ̆k mtam yơh ngă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Amâo mâo nư ôh, brei mâo nư mơh. Amâo tuôm mă ôh, lač mă mơh. Ih ƀuh yơh, djŏ ôh čiăng mă sang ngăn. Lu leh diih ƀuh leh, hmei đăng, hmei mđung đĭ hlăm kênh YouTube msĕ si ti ƀuôn Êa Khĭt anei, ƀuôn Čư̆ Mblĭm anei, leh anăn ti ƀuôn Nguan xã Êa Hô Krông Năng anei, leh ti ƀuôn msĕ si Êa Mtă anei, čuh hĕ sang pưk gơ̆ ti ƀuôn Lê Bê anei, phường Êa Tam, thành phố Buôn Ma Thuột. Leh anăn ti Čư̆ Nĕ Krông Ƀŭk, tỉnh Đắk Lắk, lu snăk. Hlŏng truh ƀuôn Čuôr Krông Bông. Snăn hruê anei lŏ koh phê dơ̆ng, lŏ uă phê mdơ̆ng. Yang hruê dơ̆ng, tơl đến nỗi pô gơ̆ hmao, ñu nao uă, ih ƀuh yơh. Snăn. Si ngă, drei ƀuh, ñu huĭ mơh. Amâo mâo huĭ ôh, ya ngă knŭk kna ñu đứng đằng sau, brei bi rai tài sản anak Đêga čư̆ čhiăng. Brei drei jih, brei drei rai. Ih ƀuh yơh, boh phê gơ̆ ñu khăt hĕ dôk mda drei. Ñu nač ih ƀeh bir ih dlăng. Ti krĭng Êa Hleo dih msĕ mơh. Anôk đang hbei anak Đêga čư̆ čhiăng gơ̆ mrâo đơ̆ng đing điêng anei, boh gơ̆ đơ̆ng anei. Ñu buč bi jih mliêt tăm yơh. Ih ƀuh yơh, ênguôt snăk. Snăn hlei puč anăn Yuăn. Ñu bi rai ñu pia phá về mặt kinh tế. Snăn si ngă ñu dlăng anăn, ñu dlăng hơăi mang. Dŏ anăn yơh ñu xảy ra ngày 11 tháng 6 2023. Snăn yơh drei ƀuh. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo dưi tŭ, amâo dưi gưt ôh. Yua hŏng klei ñu pia ai ktang yơh. Kơ yua ya ngă. Dôk lač kơ Yuăn klin hŏng klei êđăp ênang, dôk lač Yuăn klin hŏng klei jăk, Yuăn klin amâo lŏ hmư̆ ôh. Snăn yua hŏng klei ktang yơh. Kơ yua ya ngă. Ktư̆ juă đei. Ih dlăng yơh. Tơdah ñu mă prăk amâodah bìa đỏ anăn, si ngă bìa đỏ anăn, kơ pô ñu leh hĕ, amâodah kơ pô hma hĕ, amâodah kơ Yuăn. nao dlăng bìa đỏ anei êlâo. Số tờ, số thuở, leh hlei pô chủ, hlei pô lăn, hlei êlâo, hlei adei. Ih ƀuh yơh. Anăn drei ƀuh Yuăn klin ñu ktư̆ juă. Yuăn klin ñu ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi rai djuê ana Đêga. Leh ară pôlis Yuăn klin anăn ñu khă, ñu cản trở, snăn kơ djŏ. Ƀiădah amâo mâo, ñu dôk tĭng kơ Yuăn ñu, Đêga drei tui dôk sa nah pĭng, đĭng sa nah hang, dôk tĭng kơ Yuăn klin ñu pô. Snăn drei amâo mâo pô dôk tĭng kơ drei ôh, dleh snăk, ênguôt snăk. Snăn yơh, leh anăn ñu lač kơ drei, drei jhŏng, drei ktang, drei ƀai, djŏ leh. Djŏ leh. Ya ngă ñu ktư̆ juă. Bi dah drei amâo jhŏng hlei lŏ jhŏng kơ drei. Dah drei amâo ngă hlei lŏ ngă kơ drei. Msĕ snăn. Dŏ anăn yơh, ñu pia ñu leo thang một cái nấc, leo thang mới. Ih kăp dlăng. Ya ngă ktư̆ juă đei. Lăn ala êa djuh. Jih leh amâo lŏ mâo ôh. Hma Đêga drei điêt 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 tui nao mă hĕ mơh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn đặc biệt dơ̆ng mơ̆ng vụ ngày 11 tháng 6 ñu đăng đĭ, ñu mđung đĭ. Si ngă ñu lač. Amâo ñăn ôh anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Mă bruă ƀơ vườn sầu riêng, tỉnh Bình Phước, Bình Phước yơh, huyện Bình Phước, tỉnh Đắk Lắk anei. Leh anăn hlŏng kơ msĕ si drei ƀuh ti Sài Gòn dih. Phụ Hồ ñu kăn ñăn leh mơh. Hàn Điện ñu kăn ñăn. Ya ngă. Ñu ƀuh leh anak Đêga čư̆ čhiăng drei, ñu lač msĕ si ngày 11 tháng 6, 2023. Ƀai ñu lač. Bi dah ih amâo ƀai ôh, ñu mă jih pưk ih lăn ih pưk ih sang ih, ñu čŭk jih. Ih ƀuh yơh. Anăn jing ih wĭt lač. Ih wĭt lač, ih jing jhat ñu lač. Nă msĕ si hruê anei. Ti Krông K'Nô. Ih ƀuh yơh. Si ngă ñu ngă. Ñu mă kơ lŏk ñu khăt jih anak phê mai gơ̆ tinăn. Hŏng lŏ hdĭp mơh. Hŏng lŏ tla nư mơh. Amâo lŏ hŏng ôh. Ang anei gơ̆ lač gơ̆ amâo tuôm mă ôh, bìa đỏ dôk kơ gơ̆. Bi dah bìa đỏ kơ ñu. Si ngă. Ñu kăn dưi ngă msĕ snăn yơh. Hdŭm gơ̆ čan. Iêu, ñu pia luật pháp, mkra kđi, brei gơ̆ čiu, tơdah gơ̆ amâo čiu ñu mă. Amâo mâo ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu pia anăn yơh tội hủy hoại tài sản. Bi dah ñu amâo mă ôh. Ñu amâo mă anăn tăm yơh, anăn ñu mâo klei. Ya ngă ñu dŏng djuê ana Yuăn klin ñu, ñu mdlưh djuê ana Đêga. Ñu brei drei knap, brei drei rai, brei drei êrin, brei drei djiê. Knŏng knŭk kna Yang Êhô ñu đuč. Dĭng buăl Yang Êhô ñu đuč đĭ hriê kơ prŏng. Ih ƀuh yơh. Ñu lač si ñu lač. Ñu kriăng ñu lač. Cần cù tiết kiệm ñu lač. Siêng làm ñu lač. Ih ƀuh yơh. Bơ drei lĕ alah ñu lač. Ya alah msĕ snei nŏ khăt hĕ jih anak phê drei. Buč hĕ jih ya dŏ drei pla. Ñu jing mơh. Ñu čăt mơh, ñu mâo, amâo mâo ôh. Anăn yơh, ƀai mmuñ, phung kahan yang ƀuôn drei mmuñ. Êmô kbao pưk sang đang phê jih bha Yuăn. Hruê anei drei ƀuh yơh, ênguôt snăk kơ mnuih pul ah. Snăn bi hmăng snăk. Diih ti ala čar Việt Nam, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, hmei ti ala čar Thái, leh miêt wa khua mduôn drei ti ala čar Amêrik. Nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Snăn kơh dưi khứ Yuăn klin. Msĕ si hruê anei drei ƀuh leh. Amêrik wĭt lač leh kơ drei, drei jing mnuih pô lăn amâo djŏ Yuăn ôh. Snăn arăng srăng bi msĭt. Ti mmông arăng srăng bi msĭt ñu srăng wĭt mơ̆ng ala dap kngư čiăng. Hruê anei ka ôh. Ƀiă anei ñu srăng wĭt. Tui si kâo thâo. Ñu amâo wĭt ôh, ñu srăng mâo vấn đề. Ya ngă drei jing mnuih pô lăn. Amâo djŏ tui si ñu čiăng ngă ôh. Nao mă luật Yang Êhô ti Ba Đình dih nao truă ti Dak Lak. Mă drei jing mnuih pô lăn amâo mâo lăn ôh. Mă Yang Êhô leh djiê luật Yang Êhô jing lăn Yang Êhô Dak Lak. Si ñu thâo jing. Drei ƀuh msĕ si ti huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Si ñu thâo jing. Lăn ƀuôn Êa Măp, lăn ƀuôn Lang, lăn ƀuôn Êa Sŭt. Ngă hĕ nông trường jih, jih mmông hợp đồng leh, akâo mă wĭt amâo brei ôh. Knhal tui si ñu jing. Ñu rŭng. Bi leh ñu rŭng si ngă. Snăn Yuăn klin anei. Ñu huĭ anôk rŭng anăn, si ngă ñu čhĭ 3 tỷ, 1 héc 2 tỷ rưỡi. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu ktư̆ juă. Drei ƀuh. Ñu ktư̆ juă. Bi drei ngă đơn, ngă hră, ñu amâo mâo giải quyết ôh. Ñu mă krư̆ hĕ jih 18 čô. Ƀuôn Lang, ƀuôn Êa Măp, msĕ snăn. Ƀiădah, ñu dôk tăm anăn hĕ klei anăn. Ñu ruê̆ tăm anăn hĕ amâo mâo ôh. Ñu srăng nao kơ prŏng. Msĕ si snăn. Jih klei anăn hruê anei. Si ngă drei ƀuh. Si ngă aduôn aê lač leh. Đặc phái viên Liên Hiệp Quốc lač leh. Drei jing mnuih pô lăn. Brei Yuăn klin khăm bi mpŭ. Amâo djŏ tui si čiăng ngă ôh. Snăn truh ti mmông arăng bi msĭt, drei mâo hla kơ, hjăn drei, hla kơ kŏ êman ih ƀuh leh, wa Duen Ƀuôn Dap nao ba ti čar Mi. Nao Nhà Trắng leh. Leh anăn, drei jing mnuih pô lăn, knông lăn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Ñu pia kjuh boh tỉnh. Tăp anăn yơh lăn drei, Yuăn amâo mâo dưi lŏ mŭt mă ôh. Drei jing pô lăn. Drei mnuih mdê klei blŭ hŏng Yuăn. Drei jing pô čar. Yuăn djŏ tui si čiăng ngă amâo dưi ôh. Ƀiădah mông anei ka ôh, ƀiă anei, brei drei kăp dlăng, ơ găp pul. Msĕ snăn. Snăn ñu amâo dưi ôh. Ñu amâo dưi lač pă yơh. Ñu srăng klưh, srăng mčah, srăng rai. Brei drei kăp dlăng. Msĕ snăn. Ya ngă klei ñu ktư̆ juă drei. Msĕ si ti krông anôk hruê anei, ênguôt snăk. Ya ngă êlâo êdei, Yuăn ñu dlưh rai. Yuăn ñu mă lăn ala Đêga drei, ñu bi mdjiê drei, ñu krư̆ lăn drei, msĕ snăn. Snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mtrang News dei. Lŏ si blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei.